Tere, minu nimi on Maris Perendi, olen Team Discrafti mängija ja see on minu in the bag. Nii, ja alustame siis kõigepealt putteritest. Mul on kotis 2 X-Soft Challengeri. Challenger on üsna sirge ja stabiilne putter. Kasutan siis neid nii puttimiseks kui lähenemisteks ja drive'imistel. Mulle meeldib see plastik sellepärast, et see on kummisem ja see äär tundub kuidagi madalam minu jaoks, näiteks võrreldes Pro-D plastikuga. Siis uuem lisandus minu kotis on titaanium plastikust Banger GT. Ma ei ole seda veel väga palju visanud, aga võrreldes Challengeriga on ta siis kangem, stabiilsema lennujoonega ja seal ei ole nii palju hõljuvust. Järgmised putterid minu kotis on Jawbreaker Soned. See on siis rohkem sisse mängitud, see on mu kotis olnud umbes paar aastat. Oma lennuomadustelt ei meenutada enam Sone, pigem on ta selline meteoori sarnane, aga väga mõnus ketas näiteks metsakoridorides, et haiserist välja visates lendab otse ja mulle meeldib seda drive'imisel kasutada just sellepärast, et sellel on üsna madal äärrimm. Teine on minu kotis kangem, seda ma vahetan sagedamini, sest mulle meeldib, et mul on kotis üks kangem Sone ja kasutan seda samamoodi drive'imistel ja lähenemistel nii eest kui tagant käega. Ja kõige kangem Sone minu kotis on siis S-plastikust. Kasutan seda rohkem võib-olla siis tuuliste ilmadega. Nii, järgmiseks keskmaakettad. Mul ei ole ka olnud kunagi kotis väga palju keskmaakettaid. 2 hooaega on minu kotis olnud põhiliselt ainult 3 keskmaaketast. Kõige alastabiilsem siis on Glide, nagu selle nimigi ütleb, see hõljub väga kaugele. See on väga alastabiilne ja kasutan seda siis rohkem üleminevateks viseteks või metsakoridorides. Väga mõnus ketas, mida haiserist visata ja lendab kaugele ja otse. Teine keskmaaketas minu kotis on Bass SS. See on Z-Flex plastikust, see on ka minu kotis olnud paar aastat ja võin öelda, et see ketas on endiselt üsna kange. Palju kangem kui teised sisse mängitud Bass SS-id, mis ma olen mänginud. Seda ketast ma kasutan ka just palju metsakoridorides. Minu jaoks ta joonistab sellise ilusa S-i. Ja viimane on siis S-Flex plastikust Bass. See on väga mõnus sirge ketas, et hoiab igat joont, mis talle anda. Ja see plastik meeldib mulle jällegi sellepärast, et ta on selline kummisem ja käes väga mõnus. Sellel hooajal olen oma kotti pannud veel 12 keskmaaketast, Meteori, S-plastikust ja Waspi. Meteor oma lennuomadustelt on võib-olla midagi Bass SS-i ja Glide'i vahepealset. Pigem alastabiilne ketas, aga samamoodi hõljub väga palju ja lendab väga kaugele, väga mõnus ketas metsakoridorides, haiserist välja visates lendab väga kaugele ja otse. Ma ei ole veel kindel, kas ma jätan oma kotti Meteori või Glide'i. Seda ma veel katsetan. Ja Wasp on siis kõige kangem keskmaaketas minu kotis. Mul ei ole kotis kangeid keskmaakettaid olnud, sellepärast, et kasutan selleks siis tavaliselt kas Sone või kangemat fairway driverit. Aga Wasp minu jaoks siis lendab otse ja on sellise
kindla kangema lõpufeidiga. Jällegi ei ole väga palju visanud, aga katsetan see aeg, kas jääb minu kotti. Siis fairway driverid. Neid on mul kotis hetkel 4. Alustan siis oma siiamaani lemmikust fairway driverist Mantisest, see on pikk Z-plastikust. See on üsna uus, seega ta on minu jaoks praegu üsna kange, aga väga hea kettas jällegi metsakoridorides haiserist välja viskamise, tõmbab otse ja lendab jällegi väga kaugele. Kasutan ka seda üleminevateks viseteks, selleks pean ma sellele natukene anhaiseri nurka panema ja edukalt saab kasutada ka üleminevateks viseteks. Uus ketas minu kotis on Sting. See on vähe alastabiilsem ketas kui Mantis ja aeglasem. Hetkel pean tunnistama, et mulle oma lennuomadustelt meeldib see Sting rohkem kui Mantis. Ta on natukene alastabiilsem ja seda ei pea väga kõvasti viskama, et saada lihtsalt distantsi. Siis on minu kotis ka Heat. Heat on selline fairway driver, mida ma kasutan väga palju näiteks taganttuulega viskamisel. Jällegi ketas, millega jaoks ei pea väga palju jõudu kasutama, et saada lihtsalt distantsi. Ja kasutan seda ka üleminevateks viseteks, kuna on alastabiilsem ketas. Ja viimasena alles hiljuti minu kotti jõudnud on Ulibarri Tour Series Raptor. Ei ole seda jõudnud veel väga palju visata, aga see tundub käes väga mõnus nii eest kui tagantkäega viskamiseks. Kasutan seda siis rohkem tuules mängimiseks või siis visetel, kui on vaja kuskile nurga taha visata. Nii, lähme siis driverite juurde. Minu põhidraiverid kotis on siis krängid. Mul on kotis 3 kränki, 2 eesplastikust kränki, mis on kergemas kaalus ja minu jaoks siis kõige kaugemale lendavad kettad. Siis on mul kotis veel Z-flex plastikust kränk, mis on vähe stabiilsem, mida usaldan võib-olla ka natukene tuules viskamiseks, aga samuti lendab sama kaugele kui minu teised S-plastikust krängid. Siis on mul kotis veel 2 Nuke'i. Need on siis palju stabiilsemad kettad kui krängid. Kui on väga tuulised olud, siis pigem kasutan ma neid kettaid oma maksimumdistantsi viskamiseks. Need on ka makskaalus kettad. Üks on küll S-plastikust ja teine Z-plastikust, aga minu jaoks nad lendavad üsna sarnaselt, et pigem lendavad nad üsna otse ja on kindla sellise lõpufeidiga. Kõige kangem ketas minu kotis on Force, Z-plastikust Force. Kasutan seda siis enamasti tuulistes oludes või siis ta on rohkem selline utility disk, kui on vaja visata kuskile nurga taha või skipiga viset ja vastavalt siis ilmaoludele on mul neid kotis kas 1 või 2. Viimasena on mu kotis Nuke SS Z-plastikust. See on kõige alastabiilsem driver, mis mul kotis on. Kasutan seda üleminevateks viseteks või taganttuulega mängimiseks. Viimasel ajal eelistan siiski visata hoopis Heati maksimumdistantsi saamiseks just alastabiilsematest driveritest. Ja sellega on ketastest hetkel kõik. Lisaks on mul kotis alati kaasas minimarker, Nuke. See lendab väga hästi, soovitan proovida, kes ei ole proovinud. Külje peal on mul alati kaasas veetops ja kotis on mul küljesahtlis tavaliselt siis ka mõni rätik, millega kettaid kuivatada. Ja tihtipeale mahub siia ka mõned šokolaadid, maiustused
ja küljetaskutesse siis ka mõned soojemad riided või siis vihmavari. Selline oli minu in the bag. Loodan, et teile meeldis ja kohtume rajal.